Laiza TV shiga shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. Jun shata 19 ya, lamu kap shata, shata ja, shata si 4 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Htunghking hte laili laika magam dap hte Laiza Muklum Up Hkang Rung kaw na woi awn galaw ai numwan numla hpuja hpaga bawngban hpawng lamang hpe Jun shata 17 ya hte 18 ya hta galaw la lu sai re. Bawngban hpawng hta Wunpawng amyu sha ni a rawt jat galu kaba mayat maya lam rai nga ai numwan numla hpuja hpaga ni hpe Laiza Muklum kata shanu nga ai Htunghking mungman salang ni mung langai hte langai shai hkat ai lam ni nga ai majaw, anhte a htunghking hpe manu shadan ai hte, shadawn shadang langai kata kaw sung lang lu hkra yawng langai hpe sha jawm lang wa na matu bawngban dawdan myit hkrum da ai lam ni nga sai hpe, Htunghking hte laili laika magam dap lihkam salang Chana Zau Awn ya na zawn tsun dan ai re. Muklum kata gaw, langai, shadawn shadang langai kata gaw, jawm lang jawm sa rai na matu, ndai anhte Muklum gaw dai gaw rap sha lam re ai. Hpuja sawn sang ai lam, hpa gaw nga ni, hpu nga, hpu bau ni hpe sawn sang masat ai lam ni hpe, shadawn shadang langai kata le i, ndai ni hpe shahkring da lu ai, dawdan da lu ai hku re ai. Shayawm ra ai ni, anhte gaw madang sawn sang manu hpe shayawm ai hku na anhte dawdan shahkring da lu ai lam ni nga sai. Ji woi ji wa prat aten hta lang hkrat wa ai Htunghking laida hpuja hpaga hpan law law nga ai hta, dai ni na prat masa hta hkan nna mung, hpuja hpaga ni shayawm kau ai lam ni mung galaw ai re. Ya ten na gatlawk hpaga lam, ja gumhpraw masa lam ni hta hkan nna, hpuja hpaga ni hpe ladu shalai jahpu ai lam ni n galaw na matu, mai byin ai made hpuja hpaga ni hpe shayawm na matu hte, masat da ai hpuja hpaga kata kaw sha lang sa wa na lam, Laiza ginra kata lawk shagu na Htunghking mungman salang ni mung, myit hkrum ta sharawt let bawngban shagrin da lu sai re hpe chye lu ai. Sa ni galai shai wa hkan nna, dai ni gaw anhte hpuja ngu gaw manu grai bai tsaw wa gaw, dai ni na du nga ai lam gaw, mungkan a gatlawk, anhte tup byin na gatlawk manu hte shadawn nna, sawn sang nna, hpuja hta wa gaw grai tsaw wa i. Tsaw wa yang, dai ni anhte gaw numwa numla re shaloi, mi na ningpawt majun hta mayat maya na hte nga mu nga mai na ngu ai gaw, dai ni anhte hpu hta hpuja sawn sang lailen gaw, mi na ningpawt majun hte ntuk shami, ngwi ngwi ahtu hkra wa ai zawn zawn re ai. Masa kumla ni mung mu lu na lu ai. Dai majaw, dai ni na htung lailen gaw, prat madang prat masa hta hkan nna, galai ra ai ni, sharai ra ai ni hpe kan galai sharai ga, ngu na, yaw shada nna ndai lam ni hpe bawng ai ram gaw. Ndai zawn, bawngban shagrin da lu ai lawng lam ni hpe lata tut hta mung, lu sharai lu jai lang hkra galaw sa wa na lam mung nga ai re hpe mung chye lu ai. Hpawng lamang hta bawngban shagrin da lu sai lam ni hpe, muklum kata nga ai mungchying mungshawa ni hte Htunghking mungman salang ni yawng chye lu na matu, laika shachyam shabra ai lam ni galaw mat wa na masing nga ai hpe mung, salang wa tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen gasat nbungli hte mawan kaji hte mawan kaba lapran na Hpungki jawng kaw, Jun shata 19 ya shana de hkying 3 chyen PM grup yin aten kaw, nbungli bawm wa jahkrat gap gasat kau da ai lam nga ai hte, mabyin lawng lam hkum tsup hpe gaw matut sagawn nga ding yang re. Hpakan ginra kata ya aten Myen hpyen gumshem dap gaw, shani shagu ngu na hpyen kasu hkawm ai lam, mung shawa ni nga ai mare kata de laknak kaba gap gasat ai lam, kungmali nkau hpe wan nat kau ya ai lam ni galaw nga ai ram ram law sai re lam sagawn chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen kasu hkawm nna mu ai mung shawa ni hpe gap sat ai lam ni galaw ai gaw, ndai laman hta sha, Myen hpyen gumshem dap pawng hpawm hpyen hpung ni gaw mung shawa 30 jan hpe gap sat kau sai re hpe mung na chye lu ai. Ya aten Hpakan ginra kata hpyen kasu hkawm nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni ninghkap gasat nga ai rai nna, hpyen majan na majaw Hpakan ginra kata mare kahtawng nkau na mung shawa ni gaw, tinang shimlum dum ai shara de hprawng koi yen nga ai rai nna, malu masha hpun nba hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, hpyen koi yen mung shawa langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Hukawng ginwang, Dumbang ginwang daw Lawa ninghtawn kata na Lawa Kumsai Yang mare na mungchying mungshawa ni tinang a yisun hkauna dum nta du sat ni hpe wa kawan ai ten Kumsai Yang mare kata shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap pawng hpawm hpyen hpung ni gaw mare masha ni hpe rim zingri ai lam ni nga ai re lam sagawn chye lu ai. Lawa Kumsai Yang mare hta shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap pawng hpawm hpyen hpung ni gaw mare kata na ngam nga ai mungshawa ni a dum nta na manu dan ai arung arai sutgan ni hpe shaw la ai lam nga ai hte, mare kata nga ai uwa dumsu yam nga ni hpe gap sat sha ai lam ni nga ai sha n-ga, shanhte chyinglau ngut ai dum nta ni hpe wan hte nat jahten kau ya ai lam ni mung galaw nga ai re lam, ginra masha ni tsun dan wa ai kaw na chye lu ai. Dum nta yisun dumsu nga ni hpe wa kawan ai mungshawa ni hpe rim la nna adup zingri ai lam ni hpe gaw galaw nga ai re hte, shanhte ra ai hku chyinglau nga ai nga nna, Kumsai Yang mare kaw na hprawng pru wa ai mungshawa langai tsun dan wa ai re. Lai wa sai March shata 21 ya shani kaw na Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen ma masum hte Lawa Kumsai Yang mare kata hpyen kasu wa ai re. Ya na zawn mungshawa ni hpe mara kata rim zingri ai majaw, mare masha ni n gwi n htang wa ai hpe shi sawk sinna shi shiga tang madun da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.